Wih, janganlah kau pergi Sabah itu. Bahaya. Kuat ilmu hitam. Resis lagi tu. Janganlah kau pergi sana. Jangan. Wih, nah Sabah baik tu. Okay guys, hello, assalamualaikum semua. Bersama saya Cikgu Aben. So hari ni saya ingin berkongsi kepada kamu semua tanggapan saya terhadap Sabah sebelum saya menjejakkan diri ke tanah Sabah ataupun ke bumi Sabah. So alhamdulillah saya sudah berada di Sabah 5 tahun sudah. So memang banyak sangat ilmu yang saya dapat sepanjang keberadaan saya di Sabah ini. So hari ini saya mau kongsi kepada kamu semua apa yang saya rasa terhadap Sabah sebelum saya datang di sini. So first of all, saya dengar orang di sana bilang Sabah ini kuat ilmu hitam. Siapa pergi sini, siapa yang lemas semangat apa semua, confirm kena main-main. Confirm kena santau. Confirm ada yang mati lah, ada yang perut kembung lah, ada yang kena tukar dia punya anu pergi sini lah. Itu yang saya dengar guys. Sebab terlampau bahaya Sabah diorang bilang. Diorang main tes-tes ilmu saja. Jadi hati-hatilah dia bilang. Jangan terlampau celupar mulut, jangan terlampau biadab. Begitulah diorang bilang. Tanggapan yang kedua yang saya dengar, diorang bilang orang Sabah ini resis. Diorang bencikan orang-orang selain daripada orang Sabah. Dan diorang juga macam anggap macam bangsa-bangsa lain ini tidak sama taraf dengan diorang lah. Itu yang saya dengar lah. Yang ketiga, diorang cakap orang Sabah tinggal atas pokok. Ini sangat famous lah. So hari ni saya ingin berkongsi lah apa tanggapan yang saya dapat sebelum dan selepas saya datang Sabah. So yang pertama pasal yang kuat ilmu hitam tu. So mula-mula saya dapat posting di Sabah ini, saya dapat pitas kan. So terus kawan-kawan semua PM, "Wish, Aben, kau dapat pitas kah?" "Weh, hati-hatilah kau di sana itu. Sana kuat lontong itu." Lontong? Sedap lah itu lontong makan dengan nasi impit. Rupa-rupanya lontong itu satu jenis ilmu hitam yang famous lah di Sabah guys. Yang lontong itu yang ilmu hitam yang kasih kembung perut orang tiba-tiba betul. Lepas tu meletup ke apa saya pun nak tahu. Sebab saya nak berpakai sangat pasal ilmu hitam ni. So harap indak lagi berlaku lah zaman moden sudah ni kan. So dorang tahu-tahu saya dapat pitas kan. "Ui, hati-hatilah Ben," dia bilang. "Di pitas tu kuat tu main ilmu hitam tu. Silap-silap kau kena test ilmu sama dorang tu," dia bilang. Aina. Terus otomatis saya jadi takut. Walaupun pitas ini tempat kelahiran bini saya, dia sendiri pun bilang, "Ya betul lah, pitas ni dulu ni memang beginilah, begini begitu," bilang. Dulu lah. Sekarang ni alhamdulillah lah. Sabah ni kan dulu kan ada yang tiada agama, ada yang sembah pokok semua tu, apa tu, yang animisme tu. Sekarang semua orang sudah ada agama, ada yang Kristian, ada yang Muslim. So semuanya sudah ada pegangan agama. Jadi bab-bab ilmu hitam ni saya rasa macam tiada sudah kali kan. Sebab orang pun ada agama sudah, ada kepercayaan masing-masing. So ini bergantung pada diri kita sendiri lah guys. Kalau kita mau ilmu hitam itu macam mana, di mana tempat sekalipun, bukan di Sabah saja. Kalau kita sendiri yang menuntut ilmu itu, bukan sebab negeri itu sebab diri kita sendiri guys. So orang yang datang ke tempat seseorang tu, yang pertama kita mestilah pandai bawa diri, menghormati orang lain. Jangan bawa perangai yang tidak senonoh. Jangan sombong begitu. Itulah cara untuk kita membawa diri. So selama 5 tahun ini alhamdulillah lah saya dapat membawa diri dengan bagus. Saya dapat bergaul-gaul dengan kawan-kawan di sini. Diorang dah anggap saya macam PTI. Bukan PTI lah, macam orang luar lah. Saya rasa macam bukan orang luar kalau di Sabah ini. Diorang sambut saya sangat-sangat mesra sekali. Langsung saya rasa macam saya ni orang asing. Syukur alhamdulillah. Mula-mula sebelum saya datang Sabah tu, bolehkah saya ni dapat membiasakan diri ya di Sabah? Lain agama, lain adat, lain bahasa. Alhamdulillah. 5 tahun saya berjaya guys, mengharungi. Langsung tidak dengan pahit pun. So itu berkaitan ilmu hitam guys. So yang pasal kedua tu yang saya dengar tu, yang Sabah itu resis guys. Resis ni macam bersifat perkauman lah, bencikan orang Semenanjung. Itu saya 2000% tidak setuju guys. Sebab pada awal saya posting tu pada 2016, ada seorang cikgu di sekolah saya, dia anak dia kahwin.
So dia ajak pergi kenduri lah. Dia bilang, Ben kau mesti pergi ya kenduri kahwin anakku itu. Terus saya rasa macam, okey cikgu, saya bilang. Tapi dalam hati tu rasa was-was bah. Cikgu tu beragama Kristian. Macam mana makan yang dihidang di sana tu halal kah tu? Dorang masak baby kah tu, saya bilang. Memang dalam Islam pun kalau orang jemput kenduri ni dikira wajib sudah bah untuk kita hadir kan. So saya bilang okeylah saya hadir cikgu. So kenduri tu saya datang dalam lebih kurang tengah hari. Sebelum saya datang tu saya call ustaz di sekolah saya. Sekarang ustaz tu pindah sudah. Saya call ustaz. Ustaz pergi ke kenduri cikgu Anu? Mestilah pergi, dia cakap. Makan free tu. Kan kalau mau makan free. Hai ustaz, kan bukan Islam tu. Macam mana makan sana? Kau datang je dulu, dia cakap. Lepas tu dia gelak. Hehehe. So saya pun bila ustaz cakap macam tu, saya pun datang dengan hati yang terbuka. Sampai sana terus saya beratur guys. Hai, kenapa ada dua barisan ini? Rupa-rupanya sekali saya beratur itu kan, siap saya ambil piring lagi. Saya batur-batur tu sekali tuan rumah datang. Ben, kau salah baris tu. Itu bukan untuk orang Islam tu. Alamak, salah barisan pula. Rupa-rupanya guys, kenduri di Sabah ini sangat-sangat understanding. Contohnya orang Islam pergi kenduri yang bukan Muslim kan, diorang sediakan catering yang Muslim, yang masak guys, ataupun family-family diorang yang Muslim, diorang masak untuk tetamu-tetamu yang Islam. Memang sangat-sangat saya terkejut lah time tu guys. Beginikah pula kenduri di Sabah ni, saya bilang. Memang sangat-sangat understanding dan bukan racist ya. So saya pun berbaris di barisan yang Islam, ambil makanan yang confirm Islam masak. Terus saya duduk, dikasih ketawa lagi guys oleh yang ustaz tadi tu. Apalah Ben, kau pergi baris di sana kenapa? Nanti silap kau makan tu. So itulah peristiwa yang lucu lah bagi saya. Tapi memang itulah yang membuka mata kepala saya tentang keindahan di Sabah ni guys. Dan pengalaman saya yang lain ketika saya berada di Tambunan dan di Tamparuli. Bila saya berkumpul kan, biasalah kalau orang-orang Sabah ni dia minum kan. Dia minum alkohol, dia minum bia apa semua. Jadi saya duduk sama-sama dengan orang tu. Saya tidak lari pun. Jadi diorang pun kasih buka lah itu yang tin-tin tu kan, yang satu set tu. Saya pun heran kenapa diorang belum lagi minum. Diorang diam-diam saja. Cikgu minum kah? Saya dah minum saya bilang. Bolehkah cikgu kalau kami minum? Diorang minta izin lagi bah sama saya untuk minum. Manduk bah, begitu menghormati bah. Saya bilang, minum saja bah. Saya minum apa tu, Fanta hijau juga saya bilang. Sebab diorang pun faham kan, sebab dalam Islam ini minum alkohol adalah dilarang guys. So walaupun saya Islam, takkan saya ingin melarang kawan-kawan saya pula. Itu tak boleh, sebab kita diajar untuk menerima dan menghormati orang punya pegangan. Kalau diorang minum, biarlah diorang minum. Janganlah pula kita bagi ikut minum. Gitu. Kita still boleh duduk sema-sema sama orang, bergaul-gaul sana, tapi janganlah pula kita janganlah kau minum tu, haram tu dalam Islam tu, dia bilang. Tak boleh lah begitu guys. Sebab dalam Islam pun tiada istilah paksaan guys. So lepas diorang minum apa semua tu, diorang minta maaf lah kalau ini macam mengguris hati saya sebagai seorang Islam. Saya bilang, enggak, saya okey saja. Memang sangat-sangat terbaik guys. Sabah terbaik guys. So yang isu yang ketiga, Sabah tinggal di atas pokok. Orang Sabah tinggal di atas pokok. Itu pun saya macam-macam, biar betul zaman 2020 begini masih ada orang tinggal di pokok kan, saya bilang. Memang tidak guys. Kalau mau tahu, datang sini guys. Rumah Sabah besar-besar yuk. Lebih-lebih lagi di Sempurna tu ada yang tangga masuk di rumah. So kalau kamu dengar, kalau yang kamu di luar sana tu yang pernah dengar yang begini-begini itu, saya jamin orang itu nak pernah pergi Sabah. Sebab kalau dia pernah pergi Sabah, dia mesti akan datang lagi. So itu sajalah perkongsian saya untuk kali ini. Untuk kali ini So kalau ada salah, ada silap, minta maaf. Kalau ada terlepas kata, saya minta maaf juga. So kalau ada komen apa-apa, boleh komen bawah So jangan lupa subscribe guys. Sebab subscribe tu gratis guys. Okay, thank you for watching. Bye bye. Assalamualaikum.